hin sei chop jeng kate na. Chuteng le tulai a hi numei ho kati di chu, numei ho kati a le cha chu kan sei hi jeng. Numei ho, chutabang a hi, Facebook ho them a, ahilou khat na le WhatsApp ho, social media ho them a nahet uvem. Chutabang a thil nabol u hi dihlou chu. Kati dan chu, a details a hung sei jeng katin hileng. Numei ho in ipi nabol uvem. Pasal ho khu, mi naga vet uva, henge chu chu leiset mihem chonna hi chu. Ahivang a chu nabol lou diu chu chu chu. Christian hinau toh kitoh lou pi chu nahet uvem. Numei hon nabol u khat vang chu mi koma, pasal ho koma, 350 nin thot na la, abon a kavetsah te. Chuteng le video call a ekeu a, abon chu kei a kabol. Cha cha chu bol hih tavang nahet uvem. Bol hih tavang. Ajeh chu i chon dan, i hin dan u toh kibang lou, i Christian hinau toh kibang lou. Chuteng le, nam sung jong nasuhminset u, nam sunga dinga vet hoi jong vet hoi, aphat na phat lou. Cha chu chu kihet tavang. Chuteng le ipi a, nu le pa te hon jong nachate hi, thil khat hung sei be kit ing tile, smartphone hi pha a chu. Smartphone mi, smartphone a hi na, aching thei dinga chu pha, aching thei lou dinga chu amel a melset chu smartphone in nahet uvem. Chi leiset chihna khang iti uva, chihna idel idel u. Chihna sanga chu Pathen lang idel jo diu chu. Chipa chu kahin step nom nom chu. Chihna iha del chan uva chu khat le khat ikitoh lou diu. Chuteng le nam sung ngailutna jong um lou ding. Kuki nam sung, Kuki hile u Kuki hinau pa chu hiti Christian hi uva. Christian Pathen lang jo in tilkhou tauva, nachate ho nahet uvem. Leiset chihna jong hisah thou ding, chuteng Pathen a jong chesah thou ding. Pathen thu jong hil ding, leiset chihna jong het ding. Tua atamjo numei hung lel jeh a kavet na hile angol um lou pi chu, aching ngen chang hi uve chu. Smartphone ho a ti a hi mi social media khang hita amaho sum lo jong bai asah val jeng u ta chu. Hard work ahet talou pi nahet uvem. Hard work kiti hen lang le thohgim thohna cha choi koima nahet talou pi chu. Bailam tah sum muna thei kasei tah chu la chu, chu chihna abailam dan dan chu. Sum ga hol bai dan dan chu. 350 in that nu kavetsah ding ahi. Chuteng le phone masanga kabol ding ahi. Video call a kihou hitin. Chutobang chu bolsah ahi tavang, nachate jong hoiteng kivettup tavang, nu le pa te ho chun. Nachate kihe nem tavang. Ipi ham thil khat kisei kit nang, government policy a khu ipi asei uvem. Chapang chunga khut lha lou ding ti chu. Henge mi, nacha chu, nang nacha chunga chu khut nalha ahile, khut nalha thei chu beng dup dup ding tang. Beng dup dup in lang chuteng le aphatna ding hi pol a vei top top ding tang. Midang khut a hung thoh sanga pasal hile numei hile. Midang khut a hung thoh sanga khu chate chu abol khel a beh top top ding lungset val a le lel uve chu. Lung jong lungset ding chuteng le lelsah lou ding chu bou chu hi ngai chu. Chu chu kahin sei nom hi a. Tua adih dia main point a kan sei in numei. Chuteng le social media a sum hin lo go chu nabol sot uva ahile namin u jong kaban mention thei chu, namin u ka mention a ahile nanu napa jong jachat ding, chuteng le nanu napa te ho jong nasuhminset ding, nang jong najachat ding, nang jong nahi khat thei lou ding. Henge leiset nahung khanthah diu chu, nahung khanthah diu chu. Cha chulai tah a aphat hi ahi chu kahet chu. Aphat jong le kasei banga chu kitim them, chuteng le lunggel hetthem theina nanei na diuva chun Pathen bou hetauva. Chu chu kaseipeh u ahi chu. Kei hina thu ti a mo sei sei. Thil ase le apha hi gu tavang. Kalunghang ji ahi chu, kei lunghan a imacha kabol thei lou chu nahet em. Main important pen hi nu le pa ten chate smartphone aphat dan jong um a, aphat lou dan jong um ahi chu. Smartphone phat dan ipi ham, henge lekha nasimna a, lekha nasim petna a nakithopi dingin mang ta. Chuteng le social media content creator nahi nom ahile positive lang ha vet ta, negative lang ha vet hih tauva. Ajeh chu social media khang ta chu positive content lang hi ha bol jo tau. Content kiti le positive lang panga hi nu le pa ten het ding khan nachate ho hi ipi ham sexy tah a kivon a noidosah hen un chu chu bolsah ji tavang nu pa abol uva pho tavang. Nanghon rights nei chu. Ati lou va le, na nam, ipi ham nam sepai ho hita, ata koi ham khat in warning ahin pe a, ahin vo val nalung nakit diu. Amahon ahin vo ding, ahin pho diu, kah kah a chun, nachate chu kivettup tau, nanghon kipho un lang kivo tauva. Chu chu hi ngai chun het nem. Kei koi kahi long kahi lou pi, nangho koma hin sei dong kahi lou pi, hijongle cha chu kahin sei chu. Ngai jeng tavang, nahet uvem, chuteng le numei adang ahin bol bol, hung bol be kit tau ngo kakom in, kei kom sanga hin thot ve tau. Makal kah ta chu het bua ka het di chu. Mature ta pao di ka ti la pao thei he.